Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Zaum thib peb, thib peb xwb ntag. Ua cas tuaj tsawg li na? Ntau tshaj koj tsis tau txog ib zaug thaum ub ne. Zoo los kuv thiab, kom txog li os. Zoo los kuv yeej xav tuaj nej kawg li. Tsis muaj sij hawm li lawm. Zoo siab tij laug. Ua li mas, rau lawv ho rau peb mam tham. Txaj muag no, cas tsis coj kiag los na. Yog kuv kag, tij laug no kuj twb yog kuv, tij laug muab hais los na yom. Lub siab tij laug koj kuv muaj tus ne. Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, cov phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam tus tij laug no los kuj mus raws saib nws rau tom nws tshooj YouTube. Peb sawv daws sib caum saib thiab sib txhawb nqa, seb ib hnub Siab kwv tij los sawv daws. Yog kawg, ob peb leeg tsis nco qab koj tib lub npe lawm. Tus no yog tus Kuab Ham, yog siab kawg kuv, Hauv kiag nej, hauv kiag nej. Hauv kiag nej, hauv kiag nej, peb qab zib tuaj hauv nej, hauv nej, peb hauv nej. Nws twb muaj nus thauj, ua kwv ua niam txhawj lub ne. Neb nyiam muaj tsheb los? Ua tau mus tsis tsheb, ntawm koj ntawm peb ntawm tus nej xwb mas tsis tsheb na. Haus lawm, laus lawm. Siab tiag los. Tham lawm tiag. Koj yog dab tsi nyob qhov twg no li? Tau thiab hais tsis nco qab lawm. Zas Tswv dab tsi no yog? Tswv Has Zaj no yog. Zoo siab ntawm no yog tus tij laug Tswv nyob Has Zaj no. Has Zaj tuaj no, zoo siab tiag los Has Zaj tuaj kuv tus phooj ywg thiab. Nej nyob Has Zaj tab nej tsis nyob ntawm Noo Vas tiag. Zoo siab tiag los. Zoo siab mas yog li ntawd, kuv ib txwm tau pom koj cov video no, tus tij laug nrov nrov Tswv Has Zaj na, yog peb Nyab Laj yog. Zoo siab tiag los kuv kheej thiab tiag los. Thiab tus Yij Ntxawm tiag. Yog li mas, tij twb yog kuv tij mas koj kuv muab koj hu Yij na. Ua li mas zoo siab dab laug, tsawg tsawg dab laug. Yog tus tij laug muaj lub hais tias Tswv Has Zaj no, tus tij laug nyob pem Has Zaj muaj cov tuaj tsuas neb no ntau nyob pem Has Zaj lawm, sawv daws nej xav pom los mus saib rau pem Has Zaj nyob li Noo Vas no. Peb tug hluas kuv twb yog yawm txiv thiab tshwm hauv no zoo li tseem hluas no thiab yog ua cas no los. Kuv mas kuv yeej xav hais tias yog ib yam li kuv nrog cov tham los muab kuv ua kwv no mas kuv tsis tshua xav teb los. Coob puas yog tij xwb mas tsis tshua yog kwv. Mas ua li hais os, tsis ua los tsis luag qhov twg lawm. Cov no mas cov nyuam qhuav zaum na. Seb tij laug na, txhob maj peb tau peb kuv nyob lub zos nram hav no na. Tej zaum tsam koj twb tuaj tav tsob. Ua li kuv nyob lub zos me me nram hav. Tab sis mas lub no muab kaw. Ntshai mas ob lub tod, muab nqa thiab los yog nqa dab tsi los ntshai. Ua cas rau tij laug na. Los tsis tshab plas li os. Yog. Peb los txhob tseem maj tawm mus rau sab tod thiab na. Caum peb leej yuav khiav los tag nrho cov dab laug thiab. Siab os dab laug. Siab na. Nej cov ua tij tsis tshua koj tshav peb cov kwv. No no lawv tsis tas li tsis tuaj yog. Zoo siab na, yog kuv dab laug Tuam, dab laug Tuam ntag, dab nyaj yuam kev thiab. Siab xwb. Zoo siab tij laug. Tej zaum kuv tij laug no ces nej cov phooj ywg sawv daws nej twb pom los na. Ua Tuam no, muaj ib tsheej YouTube hais li cas koj qhia rau lawv saib. Zoo siab na cov phooj ywg sawv daws, leej twg xav caum kuv tij laug no los kuj mus caum rau nws tshooj YouTube ua Tuam Lauj. Koj neb ces niaj hnub mus laij teb xwb os. Zoo siab ua tsaug dab laug na. Nyob zoo tij laug, nej noj mov tab sis mas nrog koj tiv thaiv os. Nyob zoo, zoo siab na. Kuv npe ua Doo, Doo na. Tij laug, koj tsis nco qab hnov qab lawm na. Koj tom mus tsa tuaj, tsa los, mus tsa tuaj los tij laug no tuaj los yog li. Siab na, tij laug no hu ua Doo, tuaj tom mus tsa tuaj, tij laug Txooj Laug tuaj thiab. Kuv paub tij laug tuaj los tab sis kuv tsis tau paub koj na tij laug. Kuv txoob mas ua kev kam, tab sis mas tsis paub na. Tij laug koj muaj YouTube thiab ntag. Ib tug niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm no kuv yuav kom ib tug niam phauj, yog niam phauj Mim, yog Hmoob Lees nawb, los hais ob zaj kwv txhiaj uas txhawb nqa los yog hais tias foom koob hmoov rau tus txiv wb lub tsiab peb caug, thiab los hais ib zaj kwv txhiaj uas nim no ua tsaug rau cov niam txiv cov kwv tij neej tsa cov phooj cov ywg tuaj koom kuv txiv wb rooj mov noj tsiab nyob rau hnub no. Ib no peb mloog niam phauj hais kwv txhiaj na. Zoo siab kawg kiag na, hnub no tij laug thiab kuv peb ho sawv daws tuaj sib ntsib nyob rau dab laug tsev tsev no, yog ib hnub uas zoo siab thiab hnub zoo tshaj plaws. Cov phooj ywg sawv daws nej caum saib peb thiab ho caum saib tus tij laug no tshooj YouTube ua Hmoob Tiam 21 no. Tij laug koj puas muaj Facebook ne? Muaj tus Facebook thiab. Niam phauj Mim, muaj tus Facebook Doo Xyooj thiab. Leej twg nyiam hu rau nws tham thiab leej twg xav mus tsham nws nyob pem mus tsa los mus nkag rau tus YouTube hu ua tias Hmoob Tiam 21, ho tus Facebook hu ua tias Doo Xyooj. Lub sij hawm no kuv yuav kom uas niam phauj Mim los hais ib txoj kwv txhiaj uas peb tau mloog na. Thiab tsoom phooj ywg sawv daws, thiab tsoom phooj ywg sawv daws nej pab txhawb nqa kuv thiab tej thaum cov phooj cov ywg cov nyob ze nej rau pem mus tsa ces nej los saib kuv thiab na, kuv nyob ze pem no xwb na. Nej ua tuaj saib kuv thiab. Ua li tij laug hais li tab sis txhob maj thiab ntsis mus tsham thiab kuv nyob rau nram hav zos, lub zos nej tuaj hla rau. Hnub no nej haus cawv kiag tso, lawv hais lawv kwv txhiaj, ua tsaug nej haus cawv kiag ua ke, haus cawv ua ke. Hais kwv txhiaj lawv hais lawv. Tij laug, thaij kuj thaij tab sis noj mov qab li. Haus kiag xwb, haus kiag xwb, haus kiag, haus kiag cawv koom. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tam sim no kuv yuav kom niam phauj Mim los hais ib txoj kwv txhiaj, yog muaj lub npe hais tias nim no foom koob hmoov rau kuv txiv wb lub tsiab peb caug no ne yom. Es koj tus ua niam phauj, thov koj muab ib zaj kwv txhiaj li ntawd pub rau kuv txiv wb los yog kuv tsev neeg thiab pub rau peb cov niam txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws uas tuaj koom kuv txiv nyob rau hnub no es koj ua phauj koj puas hais tau ib zaj kwv txhiaj li ntawd pub rau sawv daws na yom. Kuv yuav tus hais tau li xwb no. Yuav tsum hais ib zaj kwv txhiaj tias xyoo lus tod xyoo tshiab tuaj lawm ces neb noj peb caug na yom. Es sawv daws ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws mloog kuv Nkauj Mim hais seb ntsia thaum pib mus rau thaum xaus seb zoo li cas na yom. Ua tsaug ntau na niam phauj yom. Nej ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom kwv tij neej tsa mloog kuv Nkauj Mim hais ib zaj lus txhiaj rau dab laug Theeb thiab dab laug Theeb ob tug ob txiv tub lub tsum mov peb caug tshiab xyoo no na. Mloog seb kuv hais cas kuv tsis paub hais, zam neb ob txiv tub zam pub kuv Nkauj Mim thiab na. Xyoo